Sana ko, Ber. Basahon ni mo karong ha. Oh, Okay. Go. nakailaba ka Kusgay mo tingog. nakailaba ka ni Dora. Usa kahapon ni anak ni Ad ni Suroy si Dora sa iyang mga higala sa pagkauli na nalimot siya sa agianan padung sa ilang balay nagsigi siyag lakaw-lakaw apan niabot na lang ang kagabion pero wala pa jud siya makauli kung yawan na kaayo siya basin ug nita na siya sa iyang mama. Gusto ba ni mong tabangan si Dora sa pagpauli? Sige, atong kanta kung ang kidlap-kidlap bituon. Kidlap-kidlap bituon, kidlap-kidlap bituon, sa langit katanawon. Mga bata matingala, nganong man mo kidlap man ka. Kidlap-kidlap bituon, sa langit katanawon. Og nakaabot ba yun si Dora sa ilang panimalay nga mali pa yun. Very good.